Алена Лугинова Мин алтыһаастахпын Дьокуускай город Саха политехнический лицей Көҥүл ырыата Дирбиэн дарбаан күннэргэ Дирбийэн дарбыйан тураммыт Көкөнөр көҥүлү көрдөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт, тибиилээх тииктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммыт, баай дьон батталын барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Саталаах-саргылаах күннэргэ сатайан-саҕаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, саппат-саспат саргылыахпыт. Хаарыан харамай күннэргэ хаһытаан-ыһытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түннэриэхпит. Килбик күчүмэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт ордук соргуну булуохпут, олох дьолу оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт өйү күүһү үрдэтиэхпит, өлкөм дьолу төрөтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан оргуйан тураммыт кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Кыыһар сардана уотугар кыһыл Кыһыл ийэбит дьолугар уһун тускул тутуохпут, уруй-айхал этиэхпит!